Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Bunda Dian di Diva Channel. Kali ini Bunda mau membuat ramuan buat pereda batuk. Di sini bahan-bahannya ada jeruk nipis, 2 batang serai, dan madu. Madunya boleh madu apa aja, terserah bunda-bunda semua. Langsung saja ya kita buat ramuannya, yaitu kita iris 1 jeruk nipis, diperas taruh di dalam gelas ini. Ini dikonsumsi setiap hari ya Mams. Setelah itu diaduk. Nanti kalau sudah agak dingin boleh diminum hangat-hangat